Evo, sad hoćemo se podsjetimo opet kako izgleda kad neko zgrabi na ruku i sad da ne radim uvijek lačnu poruku, pa kao neko oslobađenje, hoćemo da radimo struci i ovdje da radimo neko metanje i da bi se radimo prelo. E sad, neko će kaže da, ali ovo je mnogo lakše, ne znam, ovo je mnogo efikasnije, ne veze, sad ćemo da radimo što budi samo instinkt. Što je bitno da se mi odavde znamo da možemo da krenemo u neku akciju koja će nama da eventualno spasi život. Dakle, ovo se sam ne radi uz kontrolu, ovdje nema kontrola. To je zrađe. Da, kontrola ne postoji biti. Gle, zgrabio za ruku, manju, kao da ga nešto peče, i ovdje ovdje. Gle, celo zatresu, bam, da stojimo ovako s bove ruku. Počudaj, bam, odbim se ovdje i ovdje radim prelom ovdje, bam. Imajte na umu, ne se grešite. Ovu ruku ne možete slomite dok niste radili ovo, dok niste radili ovo, da ste oni mogu slomiti. Evo da još jednu, znači imamo bam, odbijete, bam, bam, to izgleda, bam, bam, i to je to. Još jedan, bam, bam, i to je to.